Чӑваш патшалӑх университетӗнчи Туслӑх аллейинче тата 10 кӑвак чӑрӑш хушӑнчӗ. Йывӑҫсене Донецк тата Луганск тӑрӑхӗнчи шкул ачисем лартрӗҫ. Чӑваш Ене вӗсем вӗренӳпе ӑслӑлӑх тата ҫутӗҫ министерствисем пуҫарнӑ «Университет смени» проектпа килӗшӳллӗн килнӗ. Ҫамрӑксем пирӗн республикӑра вӑхӑта мӗнле ирттерни пирки Елена Дмитриева сюжетӗнче. Чӑваш Ене «Университет смены» проектпа килӗшӳллӗн Донецк тата Луганск халӑх республикисенчен 12-17 ҫулти шкул ачисем ҫитнӗ. Вӗсене чукун ҫул вокзалӗнче Чӑваш патшалӑх университечӗн вӗрентекенӗсемпе студенчӗсем кӗтсе илнӗ. Ачасене аслӑ шкулӑн санатори профилакторине вырнаҫтарнӑ. Проект йӗркелӳҫисен сӑмахӗпе хӑнасем валли пуян та кӑсӑклӑ программа хатӗрленӗ. Кашни кунах вӗсем университетра ӑсталӑх сехечӗсене хутшӑнаҫҫӗ. Тӗрлӗ экспертпа тӗл пулаҫҫӗ. Чӑваш Енре паллӑ вырӑнсене ҫитсе кураҫҫӗ. Ҫавӑн пекех республика историйӗпе, халӑх йӑли-йӗркипе ҫывӑхрах паллаштаракан ӗҫ-пуҫ та чылай. Сӑмах май, ачасем кашни кунах телеграм-каналта чӑваш сӑмахӗсене вӗренеҫҫӗ. Донецк тата Луганск тӑрӑхӗнчи каччӑсемпе хӗрсем вӑхӑта усӑллӑ та лайӑх ирттерччӗр тесе кашни отряд ҫумне ҫирӗплетнӗ студентсем те нумай тӑрӑшаҫҫӗ. Пирӗн пата килӗҫ 46 ачасем, хӗрсем, каччӑсем. Ман отрядра 12 ача. Пурне те вӗҫех килӗшет. Ачасем питӗ савӑнӑҫлӑ, кӑмӑллӑ. Тӗрлӗ мастер-классем, лекцисем, вӑйӑсем вӗсем вӗртеҫҫӗ. Пурте питӗ савӑнаҫҫӗ, пурне те вӗҫех килӗшет. Вӗсене килӗшсен мана та лайӑх. Университет ҫумӗнчи Туслӑх аллейинче кӑвак чӑрӑшсем лартасси ырӑ йӑлана кӗчӗ, терӗ Андрей Александров ректор. Экологи акцийӗ проектӑн вӗренӳ программин пӗлтерӗшлӗ пайӗ. Кӗреҫесем алла тытса ачасем тулли кӑмӑлпа 10 кӑвак чӑрӑш лартрӗҫ. Ҫак ӗҫре вӗсене историпе географи факультетӗнче вӗренекен ҫамрӑк экологсем пулӑшрӗҫ. Сӑмах май, ачасенчен нумайӑшӗ йывӑҫ лартса курнӑ. Акӑ Донецк халӑх республикинчи Ясиноватая хулинчи Марина Шустенкова юлташӗсемпе пӗрле пӗрре мар экологи акцийӗсене хутшӑннӑ. Ҫавӑнпа та чӑрӑш лартма йывӑр пулмарӗ тет. Ҫав вӑхӑтрах хӑшӗ-пӗриншӗн ҫакӑн евӗр ӗҫ ҫӗнӗлӗх пулчӗ. Туслӑх аллейинче пурте пӗрле йывӑҫ лартни каччӑсемпе хӗрсен асӗнче нумайлӑха ырӑпа юласса шанаҫҫӗ проект йӗркелӳҫисем. Туслӑх аллейинче пӗтӗмпе 20 чӑрӑш. Вӗсенчен пӗрремӗш вуннӑшне пӗрремӗш сменӑра канакансем лартса хӑварнӑ. Ачасене вӗсен йывӑҫӗсене пӑхсах тӑма шантараҫҫӗ университетра. Ҫавӑн пекех кунта шанаҫҫӗ. Донецк тата Луганск тӑрӑхӗнчен вӗренекенсем кунта килессе. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Игорь Ульянов.